Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú ferecani loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 18 tarík, 5 mac, 2025. Faittám bóli holizagan siriyóre daháitam, nofarir, yíanolla bóli sína siriyóre holizagan daháibolla. Hondil óigiyoi de. Yíanottún ek sátta foijjonto e hóborgan fúnidde, e hóborgan zanidde. Biccác nogoijjílam. Insánoré insáne endila goríbo né hoiyóre. Ehón biccác, furafuri biccác aigiyói, sóge dekkí de tolla. Sóge dekkí ar fura duniyair dhoóñr dhoóñr giya ókkole goijjé de tolla. Añára Ruáingga koumor hálot ziyót giyót endila genocide. Zeçé giyé éçe genocide, zeçé giyé éçe genocide. Tóile añára Ruáingga koume genocide ottún hondila gorí homiyum? Añára homibar zu rasta iín añára nodekí. Kiyólla? Añárar suk táki añdá, han táki náfang, matár dhemak táki mogos sára boni giyói. Allah taala añáráre sukó diyé, hanó diyé, matár dhemakó diyé mogos. Añára gumrá boni giyói de étalla bóli añárar uore endilla hálot ókkol soler. Ar ehón Indiyar mazé 40 manúic, kiyé 40 zon hoiyé, ehón fúnidde sóiyi 40 zon, leká mozin dahá zadde. Ar kiyé 70 zon hoiyé, ar kiyé 60 zon hoiyé. Toi zedún óibo ba Indiyar senabahini ókkole, Indiyar focácone, Indiyar hókumote e Ruáingga koumoré loizai berahámoti genocide doriyar fúañr mazé loizaiyóre félai diyé. Añára Ruáinggattún to foran asé, añára rifuzi bonni diri, rifuzi bonilé bóli, e Modi, añára yó rifuzi bonni de, rifuzi bonni de, añárattún foran asé. Narendra Modi, tui keéngorí faillí? Eé? Tui hondilla gorí faillí de? Berahámoti goríyoré doriyar fúañr mazé félai dodde. Tottú gom nolager? Tottú añára Ruáingga koumoré gom nolager? Gom nolagilé tuáñra añárar decót aiccó, tuáñraré ziyólot rakílam. Dóri loizaiyóre beggúnoré ziyólot kiyá norahós? Narendra Modi, tui yó uggúa fodán montiri hoó noní? Tottú honíkka loizai nofarós noní? Kiyá? Tui izara de tolla? Añára Ruáingga koumoré hodin ocóhai mozulum, tui ebbe bedini óse na, bedini óile bóli, bedini óile bóli, tottú ekkán insaniyot táa foribó. Kiyá tui decór matá, tui decór raza, decór am pablikor tui uggúa maa baf. Endilla uggúa manúic tui keéngorí faillí? Ruáingga koum hodún rifuziré. Toi yá torore yá aibó. Tui honó cánti gorí honó gúm zai nofaribí. Tui Narendra Modi, tui honó cánti gorí honó gúm zai no faribí. Kiyá? Toré ekkán muhábbot gorí gorí, muhábbot gorí goríyoré, tor nam dóri, endilla goríyoré, honó ekkán video no lamai de, ekkán haron asé. Tui zodi no buzós, buzé de maincór asá cúndor ói translate gorí ar fúnis. Añára Ruáingga koum hodin tor decót ma sára loi faijjé de tolla. Tor decót ma bacá bañdíyore ekkán ma tái faijjé de tolla. Toré tui bedeni óileyo toré muhábbot goijjílam de. Añára bedeni hodin añára sogólla ducmonottún aró bout beci. Tui Narendra Modi eén no bafis. Tui ekkuar háiyat mot, ekkuar kini loiyóre Indiyar mazé aiccós. Indiyar mazé háiyat mot Allar hátottú kini loiyóre aiccós bóli eén no tháris. Toró eddin molokor mot asé. Ruáingga koum hoó de íba fura duniyair mazé ek lombor ocóhai mozulum. Aziya endilla hodún mozulumoré tui eéngorí beramoti gorí, eçé gura fuain asé, eçé moloisáb manúic asé, eçé maiyafuain asé, bura manúic asé. Eéngorí tui tor céna ókkolór áta tui doriyar fúañr mazé zaiyóre keéngorí diyali? Eé? Allaye saité bóli tor céna ókkol ziín giyé, buthíyan dhufiyóre tor céna yían dóñco ói no faittó. Allaye bordac gorí fare. Allah zodi bordac gorí no faittó, tor meçir mazé tui zulúm ottisar gorí, oboidó ham gorí, tui meçi yíanottú áñçi no faittí, Allah sobor goríya. Allah sobor gorí fare de tolla, tui e meçir uottú endilla oboidó hóraf ham gorí áñçi faródde. Indiyar Narendra Modi, arekkán hotá fúni rakís, Ruáingga koum ódode insán, Ruáingga koum insán, Ruáingga koum hámaka aijja no háilla, háilla no fóru, ódode otónola decola bonibóu. Hotá buzí faijjó né? Toh decola otónola zodi bone, tor fúañti ICJ giyós, éçe mojlisot, éçe ekkán boiçókot tor fúañti boói faijjé, ettomma tor sogór mazé eéngorí gorí oñl di diyóre tor inor ekkán hotá dahái di faribóu. Kiyá? Goijjót de yían dahái di faribóu tor eddin. Keéngoríyoré? Tor fúainna zaga ma boói faribóu de tolla. Ehón Ruáingga koum tor fúainna zaga ma boói no farer de tolla, toré yiánor babote, iín goródde inor babote hoói no farer de. Ar tuáñra hoór Ruáingga koumor lidar ókkol añárar fúañti no boiyér né, iín Ruáingga koumor lidar no. Ruáingga koumor fecárak, Ruáingga koumor mut, Ruáingga koumor théngor zuta, ziín niki tuáñrar fúañti zaiyóre ICJ t fólonat, dosonat, uikká uikká zaiyóre boiyér goi, iín Ruáingga koumor fecák. Ruáingga koumottú lidar nái. Endilla zaga ma duñribólla. Etolla bóli toré iínor babote hotá hoói no faredde. Hóbordar, Ruáingga koumor lidar kuwalaiyóre honó beçir fua social media mazé no dekíban. Añára lidar kuwalaiyóre hoóidde no, añára lidar kuwalaiyóre social media mazé hotá hoóidde no. Am pablikolla, am pablike hotá hoódde. Añárattú lidar isip no laibó. Irup kantrit táki lal samara uggúa dekíle dhákottú fotó ekká mari Ruáingga koumor bazar mazé zodi doóddo zodi óile, turáre lenda funda gorí gorí baikat goríyum, Ehón social mediar mazé ziíne leéidharor dhék maror, ar leéidhar bóli hoiyóre nam gorór, nam tuwór, iínoré hoóidde. Ar noóile tuáñra zodi leéidhar boni faittá, leéidhar óita, tuáñra duiyán ekkán ham, duiyán ekkán zagar mazé zodi ham goittá, ebbe Ruáingga koum decót asé de iínolla nogorór, decót ma mujahéd asé de iínolla nogorór, freedom fighter olla nogorór, tuáñrar baf Mogólla gorór. Éçe bútore Indonesia mazé ziín niki refugee asé, iínolla, India mazé ziín niki refugee asé, iínolla tuáñra zodi abas sán tuliyóre, taráre endilla honó ekkán dilor mazé tosoli di faittá, tuáñrare añára 100 mazé 50% añára leéidhar mani zaitam. 50% tuáñrare salam gorí zaitam. Yá dua 100% noditam. Hotá buzí faijjó né? Mogor Ruáingga koumor leéidhar kualai, ar tuáñrar fisé zedún za, tuáñrar mujlisor mazé zedún boiyé, iínoré dua zendilla niki gorá foré, endilla ehón Ruáingga koume goríbolla toiyari óiye añára. Mone hoilé tuáñrare guli gorá foré. Tuáñrare mone hoilé guli gorá foré, tarforó tuáñrare Ruáingga koumore, Ruáingga koum tuáñrar fúañti zuún niki boibó, zuún niki tuáñrar funda fuain óibo, iínoré só, ar tuáñrar leéidhar kualaiyóre, DG kualai, folana kualai, sonu kualai, tuáñra zodi endilla zodi Ruáingga koumor bazaror mazé aniyóre tuáñrar ekkán zodi fotó doódde zodi óile, tuáñrare lenda funda gorí gorí social media mazé viral óibo. Yián hotá yián mone raikko. Beci lamba nogoijjúm. Tuáñrare hotá yián hoiyí de, nosiyot yián goijjí de, iín ziín niki morer, ziín niki Ruáingga koum hótom ói zargói, zedún genocide hár, iín beggún Rezauddin na, Thungkin na, Kuni Silinga, iíne genocide gorá badde añáráre, Ruáingga koumoré. Ek lombor ma goráiye Bormar áta, dui lombor ma goráiye Mogor áta, tin lombor ma goráiye Indiyar Modir áta. Mane, iín beggún tuáñrar daitto. Zibónolla Ruáingga koumor muúntu tuáñra nuaibá. Hóbordar, Ruáingga koumor muúntu zodi aiyó de zodi óile, ektor mazé Ruáingga koume sók uldhai félaibo tuáñrar. Tuáñrare saái sók uldhai félaibo, ar tuáñrare rahámot nogoríbo. Yián hotá hoói dilam. Ze duggún niki dhaktor, giya gorór, leidhar kuwalor, dhak maror, dhek maror, iínoré yián aziya Ruáingga koumor ekkán fáisala loi, Ruáingga koumor ekkán riport loiyóre hotá yián fua giyé de. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó saiyó de yián olla becá beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyó saite